A Narciso Serra de José Zorrilla. Es el signo fatal del que algo vale, quien de las medianías sobresale, el genio egregio mientras vive, lidia con los ruines mosquitos de la envidia, con todo el que de vulgo nunca sale. No hay quien no le rebaje o se le iguale, y aun todo el que no es algo por desidia, en vez de trabajar, crecer, seguirle y alcanzarle, se goza en zaherirle del mundo por la tumba hasta que sale. Entonces elegías epitafios, de luto nacional muestras ruidosas, lápidas, monumentos, cenotafios, estatuas coronadas de oro y rosas, todo lo que ya es inútil al difunto y a su nación de vanagloria asunto. ¿Por qué no confesarlo, aunque nos pese? Esa es la sociedad, el mundo es ese. Así Serra vivió y en su tristeza, viéndole agonizar, le abandonamos. No por ruindad, ni envidia, ni vileza, por esta dejadez y esta torpeza que con la leche del país mamamos, porque ese es el país de la nobleza. Somos raza entusiasta y generosa, mas vence al entusiasmo la pereza. No estalla si a estallar no se le acosa, nuestro alegre país no se apercibe de que se muere nadie mientras vive, y mientras vive el genio nadie inquiere si vive bien o si viviendo muere. Serra vivió de nuestra tierra al uso, yo su memoria al bendecir me acuso de no haberme atrevido en esta vida a sondar la alma grande que Dios puso en una carne por el mal roída. Yo no le conocí, yo en tierra extraña le admiré y le aplaudí lejos de España. Su polvo al conducir al cementerio no le pude decir lo que hoy le digo, por no turbar la calma y el misterio del sagrado lugar que le da abrigo, y por no aparentar que me exhibía otra vez en lugar del que moría. Duerme en la tumba en paz, Serra festivo, Dios todo lo equilibra y lo compensa, el mundo olvida a quien incensa vivo, feliz aquel a quien difunto inciensa. Prueba evidente de que en vida vale el que de ella la salir al mundo sale. Ardió del genio creador la llama viva en ti, de tu espíritu el imperio unida aquel con deleznable trama. Dominó hasta su fin la materia, nutrida en larga enfermedad tu fama volará de hemisferio en hemisferio, pues hoy por genio tu país te aclama. Pero por genio al aceptarte en serio te abandonamos, ay viva la seria, a vivir en la sombra y la miseria para llevarte en triunfo al cementerio. Tal fin, en existencias semejantes de tiempo inmemorial, nadie aquí extraña. Así mueren los genios en España. Así murió Colón, así Cervantes. ¿Por qué? Sin duda porque Dios lo quiere, nadie es grande en España, hasta que muere. Poeta, duerme en paz tu polvo inerte, aunque tu patria te esquivó, te amaba. Podrías, si te alzaras, convencerte, tu gloria empieza do tu vida acaba. Yo en tierra extraña, con la nuestra en guerra, te admiré y te aplaudí sin conocerte. Y hoy, más viejo que tú, me cabe en suerte llorar sobre la tumba que te encierra. Duerme en paz, y a mirar no te levantes, ¿qué estela dejas tras de ti en tu tierra? Fueron tu vida y muerte las de Serra, pero es tu porvenir el de Cervantes.